Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, ib xyoo los txog nej nyob li cas? Zoo siab, zoo siab peb rau rov tuaj sib ntsib. Muaj txoj hmoo los nrog nej tham, nej puas noj qab, nej puas nyob zoo? Tso tes nres nws tsev, los koom txoj kev lom zem, los nyob ib pliag ua ke, ua ntej nej rov mus tsev, mus dawb mus huv. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws. Zoo siab, zoo siab tau tuaj pom nej ib pliag. Tos tsis tau rov txog lwm xyoo, nej puas noj qab, nej puas nyob zoo? Tso tes nres nws tsev. Yuav tham li cas me tub, laus laus lawm tom ntej tom qab tsis txawj tham lawm yuav tham ua li cas? Tham txij thaum pub cov laus los tso, tsis lam tham los puav li los, tham cov laus twb tham tham lawm ces. Cov ntawd twb tham tham thiab ces seb koj paub li cas los tham li cas. Laus lawm ces tsis txawj tham dab tsi thiab me tub. Laus lawm ces koj tub, koj xav tias kom kuv ua yawg kuv tham no tab sis laus lawm, laus lawm tham tom ntej tom qab. Tej zaum yuav tham tau tej qho no tau los kuj tau, tej qhov nej tsis tau los tsis tau na. Ces yuav hais cas yuav hais raws peb cov niam laus thaud thiab xwb os. Ces yuav hais txog hais tias thaum peb cov laus los mus rau nim no muaj pes tsawg phaj neeg lawm, txij li cov kuv paub mas, yog Txiaj Tuam Hwm, Txiaj Tuam Hwm los mus ces tas yog Txiaj Tuam Hwm lawm ces mam li tham los mus cov no me tub lawm. Ces koj yog kuv tus xeeb ntxwv, koj yog nim no tub Neej Zoo tus tub hlob, tab sis kuv yog koj yawg, kuv yog koj yawg Tooj Phiab tus tub. Mas kuv yuav hais rau koj na, kuv laus lawm, hnub nyoog 80 xyoo lawm, ces cov laus li kuv tsis tshua muaj lawm os. Ces kuv yuav hais rau koj tub, peb cov laus no mas peb yuav ua twb muaj hnub nyoog lawm na, laus lawm, hnub nyoog 80 xyoo ces yeej yuav tsis tau nrog nej nyob ntev lawm os. Txog caij uas nim no laus lawm ces tas hnub nyoog lawm ces yeej yuav tsis tau nrog nej nyob. Tiam sis kuj tsis paub hais tias yuav nrog nej nyob pes tsawg xyoo, tshuav 20 tawm xyoo los 15 tawm xyoo los 30 xyoo los kuj tsis paub, tab sis kuv lam tham me ntsis rau koj tub. Kuv ces kuv yeej poob rau teb chaws Nplog kuv nyuam qhuav tuaj, 2007 kuv thiaj nyuam qhuav tuaj rau teb chaws no. Ces kuv kuj tuaj txog teb chaws no thiab. Caum cuag cov poj niam me nyuam tib si, sawv daws peb sawv daws nyob teb chaws no. Tiam sis kuv hais rau koj tub, kuv laus lawm, kuv ua tom ntej tom qab, luag hais tias laus lawm hais lus ua tes toob lawm. Ces kuv hais rau koj, tab sis mas koj tub koj yuav taab siab nco kev cai dab qhuas. Kev cai dab qhuas ces koj yeej paub kev cai dab qhuas no yog zoo li cas. Kev cai dab qhuas ces yog yus nim no niam yus txiv yus pog yus yawg xwb. Ces yog yus nco npws laig luag ces yus tias kev cai dab qhuas no Hmoob ces yeej ib txwm coj li ntawd. Ho yog hais tias yog Nej nyob ntev mus ho yog nej tsis coj kev cai dab qhuas lawm, nej tsis nco txog kev cai dab qhuas lawm ces nej tuaj rau teb chaws no ces kawg nej yuav ua nim no mus nrog luag mus tshawj lawm, mus tshawj lawm ces thaum no nej tsis paub dab qhuas lawm ces nej kawg mus tshawj lawm. Mus tshawj ces thaum no nej yuav tso nej niam nej txiv lawv npe tseg thiab lauj, nej yuav tsis nco thiab lauj. Qhov ntawd mas kuj nyob ntev puas saib na, nyob ntawm nej ua, yog tas peb cov laus lawm, tas koj niam koj txiv lawm lawm, nej puas ua tau, nej ua tau los xav kom nej txhob tso peb cov uas kev cai dab qhuas tseg na, kev cai Hmoob tseg. Nej txawm kawm luag txuj luag ci los nyob luag teb chaws ces nej yuav yoog luag tab sis nej txhob tso tseg no mas qhov no nyob li peb cov laus peb xij coj mas qhov no mas luag hais tias kev cai dab qhuas yus nco yus niam yus txiv na, yus niam yus txiv yug yus xwb. Yus niam yus txiv pov hwm yus thaum twg muaj chaw ntxhov siab, muaj chaw ceeb chaw ntshai. Peb cov laus mas peb nyob peb teb peb chaws mas muaj ntau yam, muaj tsov muaj rog, muaj ntau yam phau pha mas thaum yus nim no tau ceev tau ntshai lawm ces kawg yus hu yus niam yus txiv xwb. Hu yus niam yus txiv tas mas kom yus niam yus txiv los nrog pov hwm yus xwb. Los yog muaj mob muaj nkeeg los yus yeej tau hu yus niam yus txiv yus pog yus yawg. Mas sawv daws yeej coj kev cai li ntawd ces peb tau hu peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawm mas yeej yog hais tias tsis pom los tab sis yeej yog hais tias puav leej zoo ntau los mas. Ho yog peb mus kev tsov kev rog los zaum no peb ntshai lauj, peb swv yim tas lawm los kawg peb hu peb niam peb txiv thiab xwb os, peb hu peb pog peb yawg. Mas qhov no hu tas lawm yus siab loj, hu tas lawm yus xav mus qhov twg, yam li yus siab loj lawm mus qhov ntawd yeej puav leej zoo tag nrho thiab. Niam thiab txiv mas zoo li ntawd xwb. Ho los yog hais tias daim av lub ntuj, yus yeej nyob hauv, yus yuav tau nav thwm daim av lub ntuj. Yus hais lus dab tsi tsis txhob du thuj daim av lub ntuj, txhob du thuj yus niam yus txiv xwb ces plaub qhov no ces loj tshaj plaws lawm. Tab sis nej cov me nyuam, nej tuaj rau luag teb luag chaw lawm mas luag kawm luag txuj luag ci mas loj heev lawm los ntau heev lawm, zoo heev lawm thiab tab sis kuj tsis paub hais tias tom ntej zoo li cas. Ho txij li peb ua neej los mas cov kuv hais no mas peb coj cov no, kev cai, peb kev cai dab qhuas peb coj li ntawd. Thaum twg yog peb ntshai heev ces peb hu peb niam peb txiv, hu peb pog peb yawg, peb hu lub ntuj daim av no xwb ces luag yeej pov hwm peb. Los yog hais tias peb ua ib tug neeg os, yog peb tsis ncaj tsis ntseeg, peb coj tsis zoo lawm, peb coj tsis ncaj lawm, peb txawm nim no ua tsis muaj neeg pom los muaj daim av muaj lub ntuj pom. Lub ntuj yeej nim no muaj ib hnub twg mas luag yeej yuav txiav txim rau yus, kev npam kev tsis zoo yeej yuav los poob mas yus yeej yuav tau ris yuav tau khaws li os. Ho ua ib tug neeg yus coj ncaj coj zoo lawm, nruab hnub no muaj lub hnub lub hli pom yus, tshav ntuj tuaj rau luag yeej pom yus, muaj cov huab cov cua, muaj daim av yus tsuj daim av, luag yeej pom yus. Hmo ntuj los luag pom yus, muaj cov hnub qub, cov hli thaij yus duab tas li, yus nyob qhov twg luag yeej pom tas. Mas yog yus coj ncaj coj ncees lawm mas txhob ntshai lawm, yus txawm ua li cas los tsis ntshai. Yus yeej ua nim no yeej dim xwb, txawm raug tej qhov kev nyuaj los yeej dim xwb. Ho yog tias yus tsis ncaj lawm mas yus txawm dim ib qho los yeej tsis dim ib qho na. Kev uas coj ncaj ncees mas yog mus li ntawd os. Cov txawm hais tias mus tshawj los zoo li, ho cov tsis mus los yeej zoo li kawg, qhov sawv daws ncaj ncees na. Kuv qhia rau koj ua tub, peb cov laus peb ua neej los mas zoo li ntawd. Tam sim no kuv laus lawm, kuv hais rau koj, tej zaum kuv yuav ua tsis txawj tham ntau yam, yog koj ua tub koj xav hais tias ho xav kom kuv tham dab tsi los kuv mam tham, kuv tham tom ntej tom qab xwb na mog me tub. Kuv ua koj yawg, kuv yog koj yawg Ntxoov Pov, ces hnub nyoog 80 xyoo lawm na. Kuv tsuas yog tham li no qhia rau koj xwb, koj muab khaws tseg, yav tom qab tom ntej mus, Nej tseem yuav ua neej kom nej nco txog hais tias peb cov laus thaum yog lawv hais lus li cas, lawv coj li cas, lawv nyob li cas, mas peb tsuas yog hais ntau mas yuav tsis tau los tsuas yog ua li kuv hais ntawd, hais qhov uas kom yog peb ncaj ncees lawm ces ua dab tsi los yeej tsis ntshai thiab. Tauj no mus nej cov me nyuam rau siab nrog luag nyob mloog lus tsim txiaj, ua dab tsi luag ua li cas sawv daws mloog lus sawv daws tsim txiaj. Lub ntuj teej los peb txawm txom nyem lawm los nyaj muaj ib hnub twg nyaj lub ntuj yuav pab thiab nyaj. Nej cov me nyuam sawv daws ho mob siab kawm li cas los ib nyuag kawm mus thiab nyaj, muaj ib hnub twg yuav pom lub teb lub chaw zoo thiab. Kuv ua yawg, kuv hais tom ntej tom qab los koj cov me nyuam koj khaws cia los zoo, yuav zoo khaws los khaws los, ho tsis zoo khaws los tsis txhob xav li cas. Zoo phem los koj yawg laus lawm ces yawg hais tom ntej tom qab los khaws na. Kuv tua ib tug nyuj, kuv quaj zaug. Kuv tua tus npua, kuv quaj zaug los. Niaj hnub no cas lawv peb cov nyuam hais tias ua cas tid, tua nyuj tus twg koj pheej quaj, tua npua tus twg koj pheej quaj, koj hlub los? Tsis yog, yog tsis, kuv nco kuv txiv. Tua nyuj mas kuv txiv tsuas hais thiab los tias me nab, hlais cov me nyuam, ua cov me nyuam zoo, cov me nyuam qhov quav, cov me plab uas tuaj tuaj los rau puav nqa raum. Nyuj mas txiv tsuas hais uas cov plab uas tuaj tuaj xwb na, cov plab tuaj tuaj thiab uas ob lub raum thiab uas li ntawd xwb ntag. Koj yuav ua ib tug nom, tus yuav cem koj npaum li cas los cem, tus tias yuav tua koj los muaj lus. Tab sis koj ua neeg zoo mas lawv cem tas lawv rov los nyoog koj, lawv cem tas lawv tua tsis koj lawv nyoog koj xwb. Lub no tsis yog khawv koob, koj lub hlwb zoo, koj lub siab zoo, koj coj ncaj. Lawv yuav ua li cas los koj twb tsis muaj ib qhov txhaum lawv, lawv ua cas ua tau. Txhab ntau ntau. Ib tug txiv neej caum ntau poj niam, neeg tsis tseem ceeb yom hlob yom puas yog? Yus yog ib tug txiv neej caum ntau poj niam, neeg tsis tseem ceeb. Luag nyob muaj niam muaj txiv, luag nyob muaj neej muaj tsa. Nws yuav mloog lus tsis tas koj ntau. Hais zoo zoo nws yuav thiab tsis yuav, coj mus rau neej rau tsav rau niam rau txiv hais. Yog niam txiv hais tas nws tsis yuav thiab ces nyob nws, nws xav nyob los nyob, tsis xav nyob nws mus xwb. Yus tsis xav ntaus nws. Tus neeg yuav tseem zoo ces koj txawm ntaus los yeej zoo, tsis ntaus los yeej zoo. Ho tus yuav phem ces koj txawm ntaus los nws yeej phem li. Tus npua tsham vaj lawm ces koj txawm txiav taub ntswg tsawg zaus los nws yeej tsham. Tus tsis tsham vaj ces koj tsis txiav taub ntswg nws tsis tsham li. Nws tus, kuv tus ua ib tug nom coj ib zaug, kuv tsis txwm ua ib tug neeg coj ib peb tug poj niam. Dhuav mus cas los kawg yuav tau ces ua li ntawd zoo li nws me nyuam koj yug tau ne. Ruam los yog koj yug koj hlub koj cas muab tua las kawg tau hlub xwb las. Ntse los yog koj yug tau koj tau hlub. Ces koj hlub koj cov poj niam ces koj hlub ib yam li koj cov me nyuam. Niag no ruam, niag no ntse, niag no tub niag no ntxhais, niag ruam los koj yug, niag ntse los koj yug, niag tub los koj yug, ntxhais koj yug, koj yuav tsum hlub ib yam. Tsis yog tias tus no zoo nraug zoo nkauj zog no txawm hlub, tus no ntse txawm hlub, niag ntawd ruam txawm cem, tsis yog. Ruam no yog twg? Koj tus na, es koj tsis hlub tus twg hlub na? tus ruam los yog yus yug yus tau hlub tus neeg hlub ib yam. Tus me ncig puab qaib de ib ntsis rau koj los de ib ntsis yuav tsum de ib ntsis rau tod, ces tus me ncig puab rau koj los yuav tsum de ib leeg ib me ntsis rau tod, zais ntsis. Yus hlub ib yam no mas niam hlob niam yau los kom coj nraim no xwb ces haus xwb. Txhab Xyooj nrog poj niam sib ceg, kom tus niag txiv neeb niaj hnub nrog poj niam sib ceg nyuam nyem li tej niag liab sib ntaus xwb ces nyob deb nyob ze los luag yeej paub tias liab nyob ntawd ces luag nyas tua tua li. Koj niaj hnub sib ceg nyob deb nyob ze los luag hnov yus sib ceg ces nej xav tias nej sib ceg no luag niam qhuav qhuav los luag teb chaws rau cov nyob ib ce mas ntxub tsis ntxub. Cov niag niam txiv dab no mas cas ntxub lauj, tsis xav nyob ze mas tsuas pom nej hmo mas sib ceg sib ceg nyiaj qab xwb, noj tsau los tshav tsov lauj, mas luag mas thuam yus thuam xwb. Mas ua neeg nyob mas sib xav sib cav rau tus twg no. Nyob niam hlob niam yau tsis yooj yim kiag, dub leej siab tsis loj, txhob coj qwb taus, siab tsis loj, txhob yuav niam yau, siab tsis ntev, txhob coj qwb txuas, siab tsis ntev txhob nrog luag ua luam. Qhia li no. Xyov puas yuav sib ntsib. Yog mas ua su li ces no ces koj tuaj txog lawm no, kuv yuav zoo siab tias koj tuaj txog lawm lauj. Yeej yuav sib ntsib xwb ntag lauj. Twb yuav tuaj xyuas koj los niam laus muaj mob thiab tuaj tsis tau thiab. Saib no ces yeej mus xyuas hlob Nyiaj Looj na. Xav tias ntshe nej yuav tuaj no tiag. Kuv mam li ua kom lawv tsav tsheb rau wb mus. Kuv ho tsis tau muaj ntaub muaj ntawv no, kuv ntaub ntawv tsis tau tuaj ces yog tias muaj tus uas tsav tsheb no noj tsis kam mov kuam ces noj, noj tej koj puas xis, koj puas noj li zaub Hmoob los? Peb li peb cov me nyuam noj cov tseem noj cov khoom Hmoob peb cov laus no. Tsis noj txiv ntxawm, ua niag mov kuam, wb sij muaj muaj mob wb noj niag mov kuam ntau. Yus cov niag laus ces, yus niag laus lawm ces xyov cas yus niag plab zom tsis tau tej qhov qawv lawm. Yuav noj cov nyuag uas noj qhov nyuag mos mos no xwb li. Cov noj tau thiab. Ib tuaj mus, mus nyob, mus nyob no kuv ho yuav mus tsis tau. Mus txog no saum no, laj choj lawm. Tsev nyob ntawm no ib leeg nyob ib qho. Tus nyob qhov tiag lauj. Nrug deb kawg nkaus. Ces txawm yog Vam Suav tias yuav kom rov qab los nrog Vam Suav nyob tom no, rov qab los nyob wb lub nyuag tsev no, los tsis wb tsis nyob wb lub nyuag qub tsev ntawd los wb los nrog nws nyob es zov tsev no. Kuv thiaj tias nyob tau los mas, tiam sis mas tom no deb them hwv lawm thiab lauj, ces ho tsis muaj neeg nyob li lawm lauj. Es neb ob tug me nyuam neb los nyob ces neb tsuas yog los pw xwb lawm, kaj ntug ces neb rov qab rau tom taj laj tas li lawm. Ces muab ob niag laus pov tseg rau tom kwj ha no thiab mas wb hab yam tsis tau luag thiab lauj. Ces tsis yog tias nyob li yav thaum ub peb nyob, yav thaum ntawd mas peb tseem nyob ob peb yig es cov me nyuam niaj hnub tuaj pw zom zaws ces wb ob niag laus wb ho tau luag thiab os. Cov me nyuam mus kawm ntawv ib tsam los ho los thiab os. Nim no me nyuam mus kawm ntawv deb deb tas lawm li. Txog caij lawm ces lawv lawm tag li ntag, lawv mus ces lawv mus nyob tom lawv tsev kawm ntawv, lawv tsis los tsev li. Twb los nrog neb nyob tau los mas, tiam sis mas kaj ntug neb mus neb tom taj laj lawm lauj. chaw ua dab tsi, xav yuav ua dab tsi pom. Tej ntawd ces txib tsis tau li, tej thaum ho yog ho muaj me khob thuam tej txib tsis tau leej twg, hu tsis tau leej twg, ces wb hu tsis tau tus twg li thiab tiag. Txhawj ib yam li puas tas niag niam ntxawm, kuv txhawj thiab. Hais tsis tau lus lawm yuav ua cas. Nyuaj hos. Neeg nyob mas coj ncaj na tub na, yus txhob ua siab phem. Lawv txawm ua phem ntsis rau yus los yus zam. Lawv cem yus kav liam yus ua, yus txhob mus tua lawv, yuav lawv cov khoom, koj pom lawv muaj hwj dej no kuv nqis koj muab tua kuv yuav lawv hwj dej yus tsis kav, tsis tau. Pom lawv muaj nyiaj kav liam lawv yuav lawv. Pom lawv ua tau dab tsi zoo los yus xav ua kom zoo ces yus khwv yus sib sib zog ua xwb, ces yus zoo. Yus txhob ua phem rau lawv, lawv txawm cem yus li los yus ua, lawv ua phem rau yus los yus ua, ces thaum ntawd yuav twg twg tsis pom. Tab sis Vajtswv Yawm Saub nyob saum ntuj ntsia tus no siab zoo. Ces thiaj thib koj tsav lub fais mus lub fais twb ntawd, tus no siab zoo, nws lub fais ntawd tau lawv peb pab na, nws lub fais sib nraus lawv peb pab thiab os. Yus txoj sia ntev, txog a nyuj Yawm Saub muab yus txoj sia los rau ntiaj teb, hnub ntawd yus mam rov qab. Ces dab tsi los yus khwv tau, yus txhob ntshaw twg twg tus kiag, yus xav yuav yus khwv, yus xav zoo rau rau siab kawm ntawv. Pom lawv poj niam zoo nkauj los xwb, tus ntawd yog lawv tus, yus xav yuav tus zoo nkauj yus mus nrhiav tus twg zoo nkauj tshaj yus yuav tus ntawd yog yus tus. Peb tsis khaws ne, nws zoo no, yog ib tug kub twm xwb. Ces thaum yawg Txhiaj Pos yuav khiav hauv lub zos Muj Vam los mus ces yawg Tsuj Laus thiab yawg Txhiaj Pos thiab yawg Txiaj Tuam lawv ces yog kwv tij ne, yog kwv tij ces nim no Txhiaj Pos yog tus nais npab coj lawv hauv ces yawg Txhiaj Pos khiav los mus ces thiaj tias koj yuav mus ces ua no los thaum tsis txawj ntawv thiab. Ces ua no muab tus kub twm no coj los txua zoo zoo ces muab thais ua khaub lig no na, thais no ces mam muab phua kiag. Ces tej zaum ntev li no xwb as, ntev li tus ntiv tes no. Ces muab ib sab rau yawg Txhiaj Pos nqa los lawm, ces ib sab rau nej yawg Tsuj Laus khaws cia no na. Ces cov laus nyob pem Suav teb mas lawv tias tsis muaj puav pheej ces tsuas thais ua muj phem xwb no ces muab tus kub twm no thais kiag ua khaub lig, phua kiag ces yawg Txhiaj Pos nqa kiag sab lawm. Ces nej yawg Tsuj Laus thiaj khaws ib sab cia ces nej yawg Tsuj Laus ntawd thiaj tuaj pem tuaj rau thaum ntawd ces Hmoob twb ntws los rau pem ciam teb Suav ciam teb Nyab Laj twb los rau Nplog teb tib si lawm. Ces thiaj tuaj ces tuaj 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 ces thiaj tuaj txog teb chaws Khuv Mus Noom Hej ces thiaj tuaj nug tias yawg Txhiaj Pos khiav los rau Moos Los teb los nyob rau teb chaws Noom Hej uas pam hawv Khuv Mus ntawd lawm no ces thiaj tuaj tuaj ces tuaj txog ces tsaus ntuj ces tuaj noog zej zog ces thiaj tias cov Hmoob no puav leej khiav Suav teb los xwb. Nug tias yawg Txhiaj Pos nyob ntawm no no, yawg Txhiaj Pos nyob qhov twg? Ua yawg Txhiaj Pos lub tsev ces yog lub ntawd, lub rauv taws chim chim ntawd. Nws thiaj li mus so ua yawg Txhiaj Pos tsev ces Txhiaj Pos tseem mus ua teb lawm, tsis tau los txog. Tab sis tshuav cov tub cov nyab li lawv twb rauv taws nws hauv tsev chim chim. Ces nws thiaj mus zaum hauv tsev nyob hauv tsev tod ces ib pliag ces Txhiaj Pos los txog. Txhiaj Pos los txog ces Txhiaj Pos thiaj los hu nws, lawv mas lawv hais lus Suav xwb no. Ces hais tias, Ua, kwv tij, koj tuaj qhov twg tuaj? Ua, kuv tuaj pem Ceeb tuaj no. Pem Ceeb no mas tuaj pem Npias Ntseej, tuaj pem Suav teb tuaj xwb. Ces Hmoob hu pem Ceeb no, lawv hu Npias Ntseej no ne. Ces tuaj pem tuaj. Koj tuaj dab tsi? Kuv tuaj nrhiav kwv tij. Koj tuaj nrhiav kwv tij, koj kwv tij yog tus twg? Kuv kwv tij, kuv tuaj nrhiav yawg Txhiaj Pos ntag. Ces yawg Txhiaj Pos tsis ntseeg no na, vim qhov tias muaj tub sab na, muaj neeg phem pheej tuaj tuaj tua yawg Txhiaj Pos, twb tuaj tua yawg Txhiaj Pos ob zaug na. Ces yawg Txhiaj Pos mas txawj tua ntaj thiab txawj nkaug hmuv thiab ces yawg Txhiaj Pos khiav los mas yawg Txhiaj Pos kwv tau yawg Txhiaj Pos rab phom uas lawv ua tsov rog pem Suav teb na, rab phom Hmoob mas tua ntawd na. Koj yawg uas Ntxoov Pov paub mas koj yawg Tooj Phiab txawj txawj ntaus phom ne. Ces kwv tau rab phom ntawd thiab nqa tau nws tus hmuv uas tus hmuv ua nkhaus li no hauv plawv ua tus hmuv no es ntsib nkaug na, los thiab. Los txog ces nws mam ho ntaus tau nws plaub tug tub ces nws ntaus tau plaub tug hmuv li no rau thiab. No ces thaum hais tias Suav tuaj poob lawm no ces nws muaj muaj nyiaj ne, Suav tab sis niag Nplog xwb na. Nplog tuaj khuj lawv ces thauj lwm Nplog tuaj rau tus ces lawv muab tua tuag plaub tug ces tshuav ob tug khiav lawm. Ces khiav lawm mus tau ib xyoos ces Nplog rov qab tuaj khuj lawv ces tuaj yim tus, tuaj yim tus ces tuaj tua lawv ces lawv sib nkaug ces lawv plaub tug txiv tub ces lawv nkaug tuag plaub tug thiab ces tshuav plaub tug khiav lawm ces txij ntawd ces tsis tuaj tua lawv li lawm. Ces tuaj ces tuaj hais tias kuv tuaj nrhiav yawg Txiaj Pom ntag. Koj kwv tij yawg Txiaj Pom, Txiaj Pom, ua tau hmo ces noj hmo tag. Ces yawg Tsuj Laus, nej yawg Tsuj Laus mas hais tias, ua, koj yog yawg Txiaj Pom, koj yog Txiaj Pom no koj puas yog kuv tij laug Txiaj Pom? Kuv tij laug hu ua Txiaj Pom, khiav Suav teb los rau teb chaws Moos Los Xov Tshoj no lawm es kuv tuaj nrhiav nws. Ces yawg Txiaj Pom hais no, kuv hu Txiaj Pom no tias tab sis tej zaum kuv tsis yog koj tij laug, rau qhov ntshai ntshai tias tsam tuaj nug li ntawd tas ces paub tias tus no ces tuaj tua yus no. Ces peb tias, yog li no mas koj yog yawg Txiaj Pom, ua puas muaj Txiaj Pom nyob qhov twg los? Lub zej zog no ces kuv thiaj hu ua Txiaj Pom xwb os, tsis muaj neeg hu li. Yog li ntawd mas tej zaum ua cas los koj yuav yog kuv tij laug Txiaj Pom. Tias kuv tsis yog na, tej zaum koj tij laug Txiaj Pom yuav tsis nyob lub zos no, nyob lwm lub zos no ces mas rov qab tias ua li cas los ntshe koj yog xwb, kuv tuaj mas kuv tuaj nrhiav kuv tij laug Txiaj Pom. Ces muab hais tag ces thiaj hais tias, ua yog li koj tuaj nrhiav koj tij laug Txiaj Pom no koj puas muaj uas puav pheej no na? Puav pheej no ces puas muaj yam khoom tias thaum wb muab sib hais tseg tias koj nqa yam no kuv nqa yam no mam mus sib nrhiav no los mas. Ua kuv muaj, kuv muaj puav pheej tuaj nrhiav kuv tij laug Txiaj Pom. Ces nws thiaj rho tau nws daim muj khem sab kub twm uas nws tseem nqa ntawd. Nws tias kuv muaj puav pheej qhov no kuv tuaj nrhiav kuv tij laug Txiaj Pom. No ces yawg Txiaj Pom thiaj xav zoj tias ua li cas ntshe yog kuv tus kwv tiag. Koj, kuv yog Tsuj Laus, kuv yog Suav Phiab tus tub, kuv yog Suav Phiab tus tub. Ho kuv tij laug Txiaj Pov ces yog kuv txiv hlob uas Fab Maib tus tub no na. Ces thaum ntawd ces yawg Txiaj Pov xav tias yog ntshe yog, koj puas muaj puav pheej? Muaj. Ces nws thau nws sab kub twm ntawd ua muj khem coj los. Ces yawg Txiaj Pov thiaj nkag loo hauv txaj ces lawv muab cia zoo zoo qab phij xab thiab qab pej los thiaj mus rho kiag nws daim coj los piv kiag, ho yog tib tug tiag, yog thaum txua tib tug, tib tug tiag mas khawm ces ob tug kwv tij mas quaj, mas quaj tias tav no kuv kwv mas tuaj nrhiav tau kuv. Ces tag kis kaj ntug ces thiaj tua npua rau yawg Tsuj Laus noj. Mas tias yog kwv tij tiag, hnub no cas yog kuv tus kwv tiag me kwv ntxawg, ua cas ntuj deb kev nyuaj ntev npaum no yuav tuaj nrhiav tau koj tij laug ces zoo siab tshaj plaws. Thiaj tua npua rau Tsuj Laus noj, tua npua noj tag ces nyob tau peb hnub ces thiaj hais no, kwv ntxawg, teb chaws no zoo zoo ua noj, kuv qoob loo ntau ntau, ces ua no na, koj mus ces koj mus coj tag nrho cov kwv tij, es xyoo no kuv ua qoob loo kom dav kom ntau es nej los ces thiaj tau noj. No ces yawg Tsuj Laus thiaj rov qab mus ces mus ces nws mus ko taw xwb mus ces muaj mob thiab ces cia li mus muaj mob ces mus txog pem ciam teb Suav thiab Nplog ntawd yuav mus tom Suav teb ces thiaj mus, yawg Tsuj Laus Qaib lawv khiav tau los nyob ntawd ces thiaj mus muaj mob ces mus nyob mus sau Tsuj Laus Qaib, Tsuj Laus Qaib mas yog toj xeem Txhais Suav lawv yawg, thiaj yog toj xeem Cob Khuem Ntxoov Yias lawv yawg na, toj xeem Qab Tsheej lawv yawg. Ces thiaj mus tuag rau hauv yawg Tsuj Laus Qaib ces yawg Tsuj Laus Qaib thiaj muab tham ua kev dab kev qhua. Ces nim no mas peb yuav tau hlub lawv no na, vim qhov lawv tham peb yawg na. Nco ntsoov tias yawg Xaiv Suav, Npliaj Thoj, Nkaj Huas lawv cov ntawd, yawg Eev lawv cov ntawd ces lawv yawg Tsuj Laus Qaib mus rau nim no hlob Xaiv Pov uas ntawd na, thiab Txoov Tuam lawv, lawv yawg Tsuj Laus Qaib ntawd ces tham peb yawg Tsuj Laus, muab ua kev cai dab qhuas li lawm. No ces koj yawg uas Ntsuab Hooj thiab yawg uas nim no Nthaiv Loob nkawd thiaj ua siab nrog pog Tsuj Rawm uas toj xeem Vaj Tsheej lawv yawg thiaj khiav los rau sab thab Noom thab tas ntawd lawm. Ces peb thiaj los rau Khuv Mus Noom Hej ces peb thiaj nyob sab tod lawm. Ces nais phoo uas tsov rog 71 no ces peb thiaj mam los sib raws sib sau rau hauv Moos Cab xwb hos. Tau 100 tawm xyoo li os. Tab sis mas noog moo ntsoov hais tias ua cov kwv tij ntawd nyob qhov twg nyob qhov twg. Ces tuaj los nyob thab Noom thab taj, peb nyob rau Noom Tawb Noom Nyos uas Phwv Noom Paj Qha ntawd los yeej tuaj sib xyuas vim qhov tias yawg Paj Tuam mas tsis paub dab qhuas lawm. Ces peb ces tseem paub dab qhuas, thiaj tuaj kawm dab qhuas ntawd kuv yawg Zoo Tas. yawg Paj Tuam. Peb los hais tias peb cov kwv tij sawv daws txom txom nyem, thaum ntej tej laus sawv daws yeej txom txom nyem kawg. Yog no kuv yawg lawv coj kuv txiv lawv rau sab Nyab Laj teb, ces tsis muaj kwv tij thiaj tau mus muab yawg Ntxoov Yeeb, Nyiaj Thoob nim no hais txiv Xaiv nyob nram North Carolina no, lawv yawg ua kwv ua tij, ces sib raws los laus li no. Yog li no ces lam caj kuv yawg Ntsuab Hooj tuag tag, ces Vam Kaim lawv los puag pem Aulas los caum tau rau uas nim no lawv pab kwv tij no rau sab Phas Yav thab noom thab luam ntawd, thiaj paub hais tias, thiaj mloog txog thiaj paub txog hais tias yawg Tooj Phiab, yawg Nrhiav Noob tus tub, thiab yawg Xaiv Lwm, yawg Nyiaj Kaub cov tub, yawg Nkaj Xab cov tub nyob rau tuam Aulas. Yog no ces ntshaw ntshaw kwv tij, kuv txiv thiaj mam li ntiav ib tug nplog ris su, es thiaj tuaj mus noog kev tuaj ko taw puag teb chaws Moos Nyaj thab noom no tuaj mus nrhiav tau yawg Tooj Phiab lawv rau puag pem tuam Aulas. Ces yog no ces thiaj mus tos lawv pem los, nim no tseem poob ib pab yawg Nkaj Xab cov tub rau pem. Yog vim li cas caij ua qoob ua loo, ces tuaj lawv tsis muaj neeg. Ces yog li no ces tuaj mus tos tau, ces ib co tsis tau muag qoob, ib co ces maj ces muag qoob ua lwj ua liam, ces thiaj coj tau yawg Tooj Phiab, coj tau yawg Xaiv Lwm, coj tau yawg Tswv Nplooj, lawv ua ntej tso yawg Nkaj Xab cov tub ces cia muag qoob tas tso mam lawv qab. Ua ces los dhau lawm ces txom nyem ces los tsis tau, ces nim no thiaj poob rau sab pem, nim no tseem nyob rau sab qaum Muas Loob pem, nim no tseem yog Khiam Npug Kiab ntawd lauj. Yog li no kwv tij thiaj poob ib leeg poob rau ib qho. Yog li no los mus nyob, kuj yog tias tos tau lawv peb leeg los mus ntxiv rau kuv txiv lawv peb leeg nrad thiab, ces thaum no kwv tij coob, ces kuj zoo siab ua neej nrog luag teb luag chaw ua zoo neeg. Yog li no coob tus lawm ces nom tswv kuj ntseeg siab ntau zog tuaj thiab, ces luag haj yam cog laj kam khov rau thiab. Ua thaum ntawd kuj yog tias muaj hlob Ntxoov, hlob Nchaiv Vaj, hlob Ntsuab Vaj, lawv cov no lawv yeej tiav hluas tas. Tab sis sawv daws thaum sawv daws tseem ntshai ntshai ua thab ham, ces sawv daws thiaj khiav khiav rau ub rau no. Yawg Tooj Phiab mas ntshai ntshai tsam cov tub tau ua thab ham ces coj cov tub khiav rau ub rau no ua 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 coom kuaj, khiav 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 los mus poob rau teb chaws Thab Hawm. Los mus rau Thab Hawm no los cas pes thaum no lub teb chaws nchuav, ces kawg cov tub cov kiv tau ua rog tag. Thaum no yawg Tooj Phiab mam ua tau siab loj, es kev ua tsov ua rog no yawg Tooj Phiab thiaj tsis cem thiaj tsis ntxub. Yawg Tooj Phiab ib tug mas ntxub kev ua tsov ua rog mas ntxub tas siab li. Yog li no cas pes lub teb chaws nchuav teb chaws ua tag. Yog li no thaum no hlob Ntsuab Vaj lawv mus lav thab ham ua los yawg Tooj Phiab thiaj tsis cem, thiaj li sib yoog, cov tub cov kiv sawv daws thiaj ua tsov ua rog, coom kuaj ua ua los mus xaus rau niaj hnub nim no yawg Tooj Phiab lawv tso peb sawv daws tseg tas los teb chaws nchuav teb chaws ua rog, sawv daws thiaj pib ua tsov ua rog los mus. Yuav kais los ua ib tug neeg coj, yuav ua lub siab ntev, ua lub siab loj. Yus poj niam me nyuam hauv tsev, yog hais tias lawv ua tau niam lawv, lawv tab tau lub cuab lawm, hauv tsev yus tso plhuav rau poj niam me nyuam ua tus tab yus lub cuab, es kwv tij sab nraud, yus cov kwv cov tij yus txawm tsis tau los cia kom luag tau, txoj hauj lwm cia ua luag txoj, es kom rau kwv rau tij sawv daws thiaj li pom yus zoo thiab nyuam qhuav zoo xwb. Ho yog yus xav nqaim nqaim rau ntawm yus txoj kev maj kev rawm los puas yog kev khib xeeb no ces yus ua ib tug neeg yeej tsis muaj nuj nqis rau kwv tij sawv daws. Ua li no li, yus yuav tau los ua ib tug coj kwv coj tij, tsis lam yog zoo li nim no hais tias xaiv koj ua ob peb hnub tso, lwm hnub ho xaiv kuv ua, ho xaiv tus tod ua. Sawv daws ua los yeej yog, tab sis tus coj no nws muaj nws tus lub cag tiag tiag, tseem ceeb leej twg yog tus coj tog, yog tus coj tau kwv tij, hais kwv tij yuav yuav, hais kwv tij yuav mloog, yuav ua tau ib qho qauv rau kwv tij, rau pab kwv tij hais tias txawm ua tsis tau, txawm tsis paub ntaub paub ntawv, tsis paub lus dab tsi los lub tswv yim muaj qhia rau kwv tij mus rau ib qho chaw yog rau teb chaws qhuas, teb chaws nyiam, teb chaws pom hais tias lawv coj zoo. Yog li no qhov no peb ua kwv ua tij nyob, peb yuav tsum muaj ib qhov chaw xaus, yuav muaj ib qhov chaw hais tias tus lav phim txauj los puas yog teb chaws yuav mloog hais tias yog tus no cov, tus no yog thaum tsis tas yog tus no mus hais thiaj tas. Yog li no yus yuav tau xaus rau tus ntawd, es yog li no yus cuab kwv tij thiaj muaj tswv, hais teb chaws thiaj mloog. Txawm mus hais li cas los yog koj ib tug mus hais luag tsis paub koj, koj tsis kheev tawm rooj, koj tsis kheev pab luag, luag tsis kheev pom koj, koj txawm lav ciaj lav tuag los luag tsis paub koj ces luag tsis tseev. Tau los mus rau yawg Tooj Phiab thiab yawg Vam Khwb, yawg Paj Tuam cov ntawd ces koj yawg Ntsuab Vaj thiab kuv thiab yawg Vaj Txoov thiab yawg Zam Huas, peb cov no ua thaj ham nyob rau sab Npab Nas ces peb sib tham sib tham ces kuv thiaj hais rau koj yawg Ntsuab Vaj uas yog koj yawg Ntxoov Pov ntawd hais tias peb cov no peb tuaj coob npaum no tuaj ua thaj ham nrog luag teb chaw thiab ntshe peb tau thov nom pub rau lawv, cov laus lawv, es peb sib tham es yuav tau thov no ces peb thiaj li ua sib tham ces peb thiaj mam li ua ntaub ua ntawv ces thiaj mus thov. Thov ces yawg Paj Tuam los kuj tau, yawg Vam Khwb los kuj tau. Ces no kuv ua tom qab no ces koj txiv, tshuav koj txiv wb thiab yawg, tshuav uas koj yawg Ntxoov Pov thiab uas no, tshuav koj yawg Ntxoov Pov thiab tshuav yawg Nchiav Vaj uas tam sim no tseem nyob Nplog teb na, thiab tshuav lawv ob peb tug. Ces cov ua thaj ces tshuav kuv thiab tshuav yawg Zam Huas thiab tshuav koj yawg Ntsuab Vaj thiab yawg no Npauj Hwm uas lawv muab tua tuag lawm, thiab yawg Ntxoov Huas pem Xwm Phaum. Tshuav peb cov no ces peb thiaj rov qab sib tham tias yog ntawd ces yuav tau thov rau koj yawg Ntxoov Pov ntawd thiab. No ces peb thiaj thov thov ces thiaj thov tau rau koj yawg thiab. Ces no koj yawg Ntsuab Vaj kuj, peb kuj thov thov ces kuj tau xab koos ntas thiab. Kuv li ces thaum raug kuv ces kuv ho los mus sib hais sib hais ces lawv muab tau xab laub thum rau kuv ces dhau qhov ntawd ces kuv los rau Looj Ceeb ces kuv thiaj kom Suav Yaj, kom niam Suav Yaj thiab lawv nrog kuv mus hais, ces mus hais nas phoo ces thaum lawv xa kuv tuaj nrog Veej Cas ces nais phoo thiaj tiv xab kas tais nrog kuv thiab. Kuv kuj tau noj qub peb thiab. Txawm tias tsis muaj peb cov laus no lawm, phaj yawg no lawm los nej cov me tub me nyuam thiaj nce tau zuj zus. Tsis tas li ntawd los sawv daws yuav tsum sib hlub, sib pab, tsis txhob hais tias koj yuav thau kuv, kuv thau koj, txhob ua li ntawd. Mas peb cov thaud mas yawg Vaj Txoo thiab yawg Zam Hua thiab kuv thiab yawg Ntsuab Vaj, rau yawg Ntxoov Hua, yawg Npawg, peb cov no mas peb sib hlub heev. Qhov tias peb yeej tsis mus pab leej twg, peb yuav tsum pab peb tsev neeg xwb. Peb yuav tsum hlub peb tsev neeg, peb rub luag cov sab nraud los nrog peb ces peb yuav tsum thov nom thov tswv rau peb ua ntej xwb. Hais tias mas nej tsis hais txog no ces tas li mog. Kuv tias tu siab ntho nyob li peb phaj no, peb cov xev no, koj hlob koj yawg lawm tuag tas ces tshuav koj xis lawm. Tsis hais txog tim ub, ua Meskas tas ces tas. Peb nyob teb chaws tim ub saib, tej dej no cia li ceg haus twb tsis muaj phab nyaj. Tej dej no koj taug kev koj tshab nqhis dej koj cia mus ceg dej tom tej haus. Tej hav iav tej los koj mus hu no, nrog nrog los ces tshiab, ces haus twb tsis muaj phab nyaj. Tej pob tsuas no, dej nrog, dej tuaj txuab peb nrog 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 no, koj ua lub tos nplooj no loj loj no rau ces nrog puv hauv, ua raj ces ua raj kwv los haus twb tsis muaj phab nyaj a. Teb chaws no lam mus tau lawm, koj lam mus haus ces dej tod haus seb phab nyaj tuag ho. Koj pog thiab pog mam los kuj yog viv ncaus, koj txiv thiab peb los yog kwv tij, koj niam thiab Hlob Paj Cawv los, Hlob Paj Cawv los kuj yog viv ncaus los tias kwv tij thiab viv ncaus na, yuav tsum sib hlub sib pom sib hu sib hwm. Koj paub tias kuv hlob, kuv paub tias koj hlob, koj paub tias kuv yau, paub tias koj hlob koj yau, yuav tsum sib hnav thwm no thiaj paub. Yog tias koj pom kuv los, rau tias niam hlob niam hlob pom niam ntxawm xwb es paub tsis, zoo li qhov no ces zoo li ib tug tsis hnav ib tug, ib tug tsis saib ib tug ces zoo li tsis muaj nqis. Peb kom zoo ces luag teb luag chaw mas, sib ncaim mas luag pom mas luag sib, luag tseem sib hnia, sib puag tias khawm nkaus tias, o, koj tuaj los no, tias hais, koj tuaj los no ces luag tseem, tej viv ncaus, tej niam hlob niam ntxawm tej tuaj pom luag tseem sib khawm xub pwg luag tseem sib hnia. Peb cov Hmoob mas peb ruaj tsis muaj kev kawm ces koj pom los tuaj, ntxawm hlob koj tuaj, ntxawm koj tuaj tsuas hais no xwb, xyov ntxawm dab tsi, niam hlob dab tsi thiab. Tej tub tej nyab los tej zaum twb tsis nco qab hu tej nyab tej, koj pom kuv los twb tsis nco qab hu, pom koj tsis nco qab hu, qhov no peb yuav khov nqis no, yuav kom peb sib hlub tom ntej tias koj paub tias txawm zoo txawm phem los yus pom heev mas yus ua li Meskas, yuav tsum hais rau luag thiab yuav tsum, koj tuaj los no ces yuav tsum khawm xub pwg, yuav tsum npuaj xub pwg no, yus ua Meskas yuav tsum xyaum luag thiab. Teb chaws ntxob tias peb Hmoob peb ua tsis kam, tsis yog, ua qhov ntawd mas yog qhov ib qho muaj kiag zoo heev. Yog peb ua duj ua txig xwb mas qhov no yog qhov luag tias, o, cas lub hu peb noj mov txog lawv twb tsis pom peb, tsis pom peb li no ces txaj muag lawm tsis xav nyob. Qhov mas xav kom peb cov poj niam me nyuam sawv daws sib pom mas sib hwm, peb yog kwv tij los sib pom sib hwm, paub tias tus hlob yog hlob, tus yau yog yau, tub yog tub, txiv yog txiv, thiaj neej thiaj mus zoo peb, peb nyob thiaj tau nyob ua ke thiab li tias peb mus xyuas lawv mas lawv saib peb mas ib yam lus hais, kuv yuav muaj nqis kawg thiab, tuav yus tes thiab. Kuv tsuas npam npam zoo lus thiab ces. Twg nyob thaj av twg, yog tias yus tsis muaj av tsis muaj chaw ua noj ua haus, yus txawm yuav xav tau npaum li cas los nws tsis yog yus li. Ib txoj hauj lwm yus yeej tau txoj hauj lwm ntawd tab sis yog thaum twg lub company ntawd tsis muaj hauj lwm los ces yus poob mus li lawm xwb. Lawv coj cov npua mus tso hauv xwb mas. Kom lawv muab cov npua tso lawm pem, ces yog no ces thiaj li kuv thiaj xav tias qhov av yog ib qho tseem ceeb nyob hauv lub noob neej no, vim qhov peb ua tsov ua rog txhua hnub txhua hmo yog sib txeeb av, sib txeeb chaw nyob, sib txeeb ciam dej ciam av nkaus xwb, kev noj kev haus xwb. Yog no peb tuaj lub teb chaws no muab coj los xav txog tias thaum ub peb nyob ib lub zos dhau ib lub zos, khiav ib lub zos dhau ib lub zos, ces ua tsis tau dab tsi. Ces yog no lub teb chaws no yog tias luag yuav ib qho av, luag nyob qhov av ntev ntev zuj zus, luag tus tsis xab xam ces kuj poob mus, tus xab xam ces nws zoo zuj zus zoo zuj zus ua lag ua luam luag nrhiav kev noj kev haus nyob qhov av ntawd tag nrho. Tsis tas li ntawd, nws yuav muab ua ib qho pov thawj rau hais tias nws yog ib tug neeg nyob hauv lub teb chaws ntawd, txawm yuav puas xyoo los xij tab sis yog cov me tub me nyuam tsim txiaj nws yuav los ua ib tug coj noj coj ua nyob koog ntawd thiab. Qhov me me no peb tuaj txog no high school, lawv thiaj pib siab zog rau peb, lawv mus siab zog saum ces qhov no compare tias peb kuj tsis, it's not too bad. Tab sis mas the main thing is don't rest. Txhob stop qhov no na. You have to strive for better all the time. Kuv pheej hais rau other people say, life rau lub country no na, nws zoo lub hlo, peb tsum spend on it. Ces koj stop ces koj stop. So you do what you can, but you don't want to stop. You have to keep moving. Qhov no yog qhov me. And ib qho kuv xav kom nej cov me nyuam na, you have to think about yuav ua li cas peb thiaj li bring peb family forward tau. Qhov no yog qhov uas no, ces peb yuav txhob ua qhov qub tas li na. Yuav tsum xyaum hais tias what's the society today. Qhov no yog tias yuav ua li cas yus thiaj yuav fit rau lawv, yuav ua li cas yus thiaj mus caum tau lawv na. Tej zaum nws kuj yog ib qho uas no ua rau kom yus tsis uas no happy rau yus qhov present situation. Los yog luag tias koj yuav npe ib qho uas hard feeling rau sawv daws na. But yog tias peb sawv daws trying to be together all the time xwb na, ua ib yam xwb na. Koj noj los koj noj zoo li kuv, kuv noj los zoo li koj xwb, we not gonna go anywhere. Someone need to get out the box. And qhov no yog qhov main, qhov key success rau peb yog qhov tias peb yuav tsum get out koj lub box. Ces qhov no kuv thiaj tias many times yog vim tias peb tsis muaj qhov, peb tsis tau ua tau ntau yam li luag tej vim tias peb ua no sib hlub dhau na, ces peb yuav tsum nyob qhov qub xwb, peb tsis xav ua no ua kom dhau qhov ntawd na. Muaj example tias ok, kuv niam kuv txiv tsis pub kuv ua ces kuv tsis ua. That's good, koj yog ib tug tub mloog, ib tug ntxhais mloog lus na. But qhov ntawd yog qhov yuav bring everyone down na. Ces yuav tsum move beyond qhov ntawd. Tsis mean hais tias koj yuav tsis mloog lawv lus, tsis mean hais tias koj yuav tsis nyiam lawv, tiam sis koj qhov nyiam lawv, koj qhov mloog lawv lus nws nyob nws, tab sis koj yuav tsum move beyond koj qhov uas no comfort zone. Peb txawj sib hlub vim cas peb thiaj txawj sib hlub? Ib yam li muaj ib qho noj tsis qab nyob tsis zoo, sawv daws mus hlub, sawv daws mus xyuas, sawv daws mus sib pab. Tus nyob teb chaws no kuv xav tias ntev mus ntshe uas kev cai Hmoob ntshe yuav ploj zuj zus vim cas? Vim hais tias ib co nyiam coj ib co tsis nyiam coj ces no thaum no ces peb cov laus no, tag peb cov laus no ces cov hluas ces lawv ua li no yuav tsis coj li peb cov laus coj lawm, lawv tsis ua li ho. Tej dab qhuas no kuv hais ncaj, kuv cov me nyuam no na, kuv cov me nyuam no nws loj hlob los nws yeej tsis paub dab tsi li. Yus kom mus no xyuas kwv xyuas tij los lawv tias, peb tuaj hlob teb chaws no peb ua tsis tau li uas nej ua na. Peb yog ua li no, peb tsis paub nej kev cai na. No ces kuv xav tias qhov kev cai Hmoob no mas ntev mus, rau qhov peb cov laus no tsis muaj nyiaj txiag ces pab tsis tau nej cov me nyuam na, ces mus tsis kawm tsis tau ntaub ntawv rau qhov xub kuj siab ces thiaj li xiam tag xwb me tub na. Yog tias peb cov laus no lam muaj nyiaj pab tau rau nej cov me tub me nyuam mas kuv xav tias nyaj yuav tsis poob qab ntau thiab. Tab sis mas poob qhov ntawd ces peb pab tsis tau nej ces txom nyem qhov ntawd lawm xwb. Tsis hais rau nej cov me tub me nyuam kom sawv daws ua siab loj ua siab ntev, yus ua tsi los yus peem yus mas thiaj tau na me tub na. Yus peem yus kom tau mas thiaj tau, yuav tos niam thiab txiv xwb ces ntshe niam txiv tsis muaj dab tsi pab yus na, ces yus kawm tsis tau ntaub ntawv li. Tab sis kuv hais no rau nej cov me tub me nyuam, kuv ces kuv tsuas txawj hais tias kom nej rau rau siab no xwb na. Kuv los laus thiab kuv ruam ruam ces kuv tsis paub ib lo lus li cas li ces kuv tsuas xav hais tias txij hnub no lawm tod kom nej cov me tub me nyuam xav pom txog qhov peb ua neej nyob ntiaj teb no txoj kev txom nyem na. No tom ntej mas tseem tshuav ntev, yuav khwv li cas thiaj nrog luag zoo. Kuv xav tias kom nej cov me tub me nyuam ua lub siab loj thiab siab ntev, muaj dab tsi los yus yeej meem peem nrog luag, ua tiag tiag kom yus ho yeej luag thiab no es kom lub neej rov qab zoo. Nyob li nim no nej cov me nyuam tseem tsis tau yuav poj niam, me nyuam tsis tau yuav poj niam, tau kawm ntaub kawm ntawv kom txawj ntaub txawj ntawv, ua dab tsi kom yus ua tau luag hais tias qhov no koj ua tau, koj ua muab npaum no nyiaj rau koj no los yus thiaj ua tau. Ua neeg nyob ces yog koj txawj ntse, koj txawj ntaub txawj ntawv, hais ncaj hais tias koj tuaj nyob rau teb chaws no mas Amelikas phem phem thiab, yog koj txawj ntaub txawj ntawv txawj lus mas zoo li luag thiaj saib koj tsim txiaj. Ho peb nyob rau teb chaws Nplog, koj tsis muaj noj muaj haus, koj tsis muaj nyiaj muaj txiaj, koj txawm txawj ntse pes tsawg los koj cov poj niam me nyuam khaub hlab nyo ces lawv yeej tias, yog no mas lub ncauj mas zoo li ntse tiag tiam sis dab tsi ua tsis tau noj li, no ces zoo li uas luag txawm cia li ntsia yus zoo li tsis tsim txiaj thiab. Ho yog koj tsis txawj ntse los koj ua zoo li koj ua dab tsi yog dab tsi ua noj ua haus los koj muaj noj muaj haus, tus ntawd ntsia koj tsim txiaj. Tsis hais kawm ntawv siab siab los yog kawm ntawv qis qis, tus nyiam ua dab tsi ces nws yeej pheej mus tshawb dab tsi zoo li koj ua tub koj tuaj tshawb li no yog ib qho very good idea. Qhov loj tshaj plaws kuv recommend nej cov hluas tias yog nej txawm yuav poj niam lawm los nej tsis tau yuav los yog tias nej ua hauj lwm los tsis ua hauj lwm, tiag tiag mas yawg na, yawg xav kom sawv daws mob siab rau fab education no, es kom ua nim no, the more education you have, the better knowledge you know. Nyob li kuv muab example, yawg niaj hnub hais rau yawg cov thiab, yog koj kawm ntawv siab no ces koj mus nrhiav hauj lwm los zoo li koj tau txoj hauj lwm better thiab. Nyob li mus tham lus tham ub tham no los zoo li koj muaj uas nim no tswv yim dua thiab no na. Yog nyob li koj, koj yeej ntse, koj yeej very good, tab sis yog hais tias koj kawm ntawv tsis siab heev no ces zoo li uas koj miss tej yam thiab. Ces the more, ib yam li ib tug neeg nyiam nyiam twm ntawv no ces nws yeej paub ntau dua sawv daws thiab na tub na. Nyob li muab example li reading xwb mas, yog koj yog ib tug me nyuam yaus koj grow up es koj nyiam nyiam reading no ces yog lawv hais txog qhov no hais txog qhov no qhov no ces koj yeej paub ntau dua lwm tus thiab. Txawm neb yog ib level neeg xwb los koj yeej paub ntau dua. Yus muaj yus caj yus ces txhob tso pov tseg. Me tub na, dhau peb no lawm dhau nej li los muab kaw tseg no ces nyias xaj rau nyias tub nyias kiv li. Lus Mes Kas mas yeej txawj xwb lus nuv, mus tom Mes Kas los mus hoo hia tom hoo hia ces mus kawm lus Mes Kas rov los txog tsev mas niam txiv txhob hais lus Mes Kas rau me. Yuav tsum hais lus Hmoob kom yus tau yus caj yus ces Hmoob, yus tau yus lus Hmoob. Koj saib nyob li tuaj li teb chaws no tej Suav, tej Nyab Laj, tej Nplog, tej uas Mev, tej Kos Lis, puas tsav puas yam, lus Mes Kas mas luag yeej txawj, luag cov lus luag yeej tsis tso tseg li. Nyob li tej Xas Npas Lias no, luag tseem khaws luag keeb luag kwm, mas yus muaj yus caj yus ces lawm, tsis tau. Nej cov me nyuam dhau peb cov laus lawm los nej cov me nyuam nej tsum yuav khaws peb teej peb tug peb caj peb ces. Hais txog qhov no, yus caj yus ces yus yeej hnav ris tsho Hmoob, kev ua noj ua haus, muaj tsiab peb caug npau mus npau nkas yuav hnav yus ris tsho Hmoob. Tej poj niam, tej txiv neej mas hnav Nplog los tau tab sis tej poj niam yuav tsum hnav ris tsho Hmoob, raws yus Hmoob kev cai mas yus thiaj yog ib haiv neeg. Tab sis ntsia li tej cov Xas Npas Lias na, lwm yam mas tsis paub los cov Xas Npas Lias mas lawv tsis tso lawv caj lawv ces tseg li na. Nws tseem kauv phuam, nws sw nroj sw nrawg li ua no. Tub meem txom yus los lawv twb tsis tau hais txog, lawv tseem hais lawv teej lawv tug, lawv tseem khaws lawv keeb lawv kwm. Ho Mes Kas tuaj teb chaws no mas Mes Kas hais rau peb cov Hmoob mas hais rau cov paub paub lus mas nej tsis khaws nej teej nej tug uas tom ntej no nej li ib tiam tom ntej no mas nej rov los txhua khaws ntawm peb na, nej rov los nrhiav ntawm peb, nej yuav rov los muab nyiaj muas ntawm peb na hais no. Mas nej cov me nyuam mas yuav tau khaws peb teej peb tug lus Hmoob, yog ris tsho Hmoob, yog riam txuas puas tsav puas yam, yog qeej, yog phom Hmoob tej ntawd los nim no tsis muaj lawm tab sis qeej tseem muaj, yog raj yog ncas los tsis muaj lawm tab sis mas tseem muaj qeej, tseem muaj peb teej peb tug tias tseem muaj li no li tseem ua pov pheej no nej tej me nyuam saib yog ris tsho Hmoob, yog xauv da ncas puas tsav puas yam. Yus txhob tso yus teej yus tug tseg. Dua peb cov laus lawm los dua li koj txiv lawm los nej cov hluas, nej paub lawm ces nej rov los muaj poj niam me nyuam ces yuav tau hais lus Hmoob, txhob tso yus keeb yus kwm tseg. Tso yus keeb yus kwm tseg. Dua peb cov laus lawm li ib tiam ob tiam neeg tom ntej no ces nej tsis paub lus Hmoob lawm mas nej yuav ua cas mas? Hais tias yog Hmoob yog Hmoob no mas yuav ua cas mas? Nej tsis paub lus Hmoob li, nej tsis paub nej caj nej ces, nej tsis paub nej pov pheej li lawm, keeb kwm no mas yuav ua cas? Hais txog dab qhuas, nej txawm tsis paub los twb muaj li nim no cov koob thaij duab no. Ua nyuj dab nej muab thaij seb ua li cas yuav pes tsawg txim zoo li cas rau li cas nej twb thaij tau lawm. Nej tso qhov ntawd los xyuas ces mam ua ib tug zuj zus, qhov laig los mam laig ib tug zuj zus xwb. Tsis nyuaj. Kuv yuav tham ib qho, tos kuv tias peb tsev kwv tij yuav tsis muaj tus tau lawm no mas, kuv yuav tham ib qho txi xwm kab rau hauv no kom cov kwv tij sawv daws paub txuas na. Ib xyoos ntuj zeeg twg koj nrhiav ib tug lau qaib, koj muab ib hwj cawv li lub no muab tso li rau ntawd mas nim no koj mam li los muab tuav tus lau qaib ntawd, mas koj mam los txi. Mas txi mas nws tsis yog lus Suav tsis yog lus dab tsi, tab sis cov lus ntawd mas lawv hu ua lus Amelikas mas yog lus proverb no, lus proverb muaj muaj zog. Mas nws hais li no, nws tias thawj nqis koj yuav txi tus xwm kab no mas koj tuav tus qaib mas koj tuav ib tug kuam li kuv tus no, koj muab ib nthuam ntawv thiab ib teg txiav ib ntawd koj tuav li no mas koj hlawv xyab rau ntawd mas koj muab lo rau tshiab tshiab li no tag tus mas koj mam li hais mas thawj thawj los mas koj thawj qhov no mas nws hais no, si laus nyeem khawv tom nyeem vij, xyoo laus tas xyoo tshiab no, Hmoob. Ces peb Hmoob ces tsuas tsis muaj cov hais li no ces lawv thiaj tseem tos tias xyoo no xyoo laus tas xyoo tshiab no. Ces tau los mus ces nws thiaj hais tias nus tus xwm kab no, nus no mas yog kuv, kuv tus xwm kab, txum mas txais lam ywm li txuj tiv tshwm los leej tis txwv li hooj ci os. Koj tias kuv tus xwm kab no txawm poob rau qhov twg khiav mus nkag rau tus xwm kab no mas nyiam nyiam noj kav ywm na, ces mas cov kav ywm no mas nej tsis paub. Mas koj Hmoob yeej cog cog nram tej mas nws pheej khiav mus nkaum hauv no. Ces yus thiaj hu tias kom txhob mus rau ntawd, rov qab los. Ces nws thiaj hais li ntawd. Ces fab tod tuaj mas nws tias, Mus tus xwm kab, txus mas txais lam ywm li txus kab, tshwm los leej tim txwv li hoom xyab, kom rov qab los nyob rau ntawd. Mas yog koj txi li no rau lawm no ces nws rov qab los. Ces peb Hmoob mas muaj ib co mas lawv yeej hais tias yog yus ua nom ua tswv ces yus thiaj li pheej, no tej tub los thiaj, tab sis tsis yog. Vim peb nyob teb chaws Los Tsuas mas peb txom txom nyem ces tus twg ua nom me ntsis, tus twg muaj nyiaj ces tus twg thiaj pheej tau mus ua ntawd ces tauj los ces nws txawm tuag lawm los nws cov tub cov ki thiaj muaj qhov nyiaj ntawd ces nws thiaj paub cov li kuv hais no ces nws thiaj pheej mus kawm kawm los ces cov tom nej ces yeej tsis paub txog li ces lawv thiaj li tsis paub hais tias qhov zoo ntawm peb yog qhov twg tiag. Peb tus xwm kab no ces cov laus thaud ces lawv mus, lawv khwv khwv thiab lawv tsis muaj nyiaj ces mus kawm li kuv kawm no ces nyiaj li kis, ces lawv kawm tsis tau. Ces nim no tom qab no ces lawv thiaj tsis txawj ces lawv thiaj li mus mloog tej, lawv thiaj mus mloog tej laus hais txiv ces nyob li nej cov ces thiaj li mloog ces hais mus mloog li nej sawv daws yog tus tsis nyiam cia li nyiam kom nco ntsoov nej ua dab tsi kom nej nco ntsoov hais tias yus yuav ua yam ntawd mas yuav tsum hais tias kuv ua 10 xyoo no kuv ua, lwm xyoo kuv ua, lwm xyoo kuv ua mas 10 xyoo tom ntej no yog seb kuv ua puas tau. 10 xyoo yog koj ua tsis tau qhov no mas koj tsum paub xwb mas koj thiaj ua tau neeg na. Koj tsum paub ua lwm yam lawm xwb xwb. Txhob mus pheej nyob tos qhov ntawd na. Tsis hais koj yuav kawm ua doctor tab sis koj kawm 3 xyoo 6 xyoo cas tsis tau li, paub mus ua lwm yam. Tsis hais. Qhov ntawd ces qhov uas lus kuv xaus rau nej, tiam sis ua ib tshuav ib lo lus tseem ceeb. Nej tuaj, tsis hais nej tsis hais peb, nco ntsoov txhob haus dej haus cawv heev lawm. Thaum nej haus dej haus cawv heev ces nej cov lus ntse thiab nej cov lus tseem ceeb nej muab tawm tag rau luag ces luag paub tag rau nej ces luag ib tug neeg uas, nim no kuv yog tus ib tug neeg uas txawj ntse ces kuv muab kuv tag ces kuv paub tias nim no txog qhov no muab cov no, lub ntawd mas tsis pub rau leej twg paub li. Yus haus tau cawv lawm mas cov ntawd tsis tham rau leej twg tawm. Ua ces ua, hais ces kuv hais ib co lus txawv rau nej xwb. Nco ntsoov na, txhob haus cawv cawv no. Cawv yog ib co phooj ywg, cawv yog ib co uas lawv paub yus lub xwb zoo. Ces kuv lus xaus li no xwb es muaj dab tsi los nej cov me nyuam ho yog nyiam yam twg los ho tuaj kuv yuav qhia tau tej yam kuv txawj. Hais txog Hmoob txuj ci ntawd kuv tsis txawj no, kuv txawj qoj me ntsis xem xaus tshuab raj nyuag tsem tsawv, tej nyuag ncas tej los txawj nyuag tsem tsawv xwb tsis txawj txawj ho. Nim no kwv txhiaj los thaum ntawd kuv yeej tsis tau txawj thiab, tiam sis tam sim no tuaj nyob teb chaws no ces kuv twb leeg nyob teb chaws no ces kuv kuj kho siab ces kuv kuj hais me ntsis me ntsis thiab. Tab sis kuv tsuas hais raws li thaum qhov kuv nyuam qhuav kawm xwb, ho thaum ub nyob teb chaws Nplog ces kuv xav mus rau sab kawm ntawv heev xwb na, ces kuv tsis faj kuv tsis npaj los mus rau sab uas tias yuav los kawm Hmoob txuj ci. Ces tuaj nyob rau teb chaws no ces thaum uas kuv mus ua hauj lwm laub ces kuv tsis ua kawm ntawv lawm ces kuv thiaj xav xav ces kuv thiaj lam hais zaj pov kwv txhiaj kom uas kuv txhob laj laj nyob rau nram company xwb na. Ces yog li ces kuv thiaj lam hais no xwb, yog thaum ub tias kuv tsis faj yuav hais txog kwv txhiaj rau kuv mob siab rau sab kawm ntawv heev dhau ces kuv xav tias kev kawm ntawv no mas yog ib qho nyuaj tshaj plaws tsis muaj neeg yuav pab tau leej twg li. Yog yus tsis npaj yus tus kheej ces lwm tus yeej pab tsis tau li no ces kuv yeej tsis nco txog yuav tias los mus tshuab qeej mus kawm qeej kawm raj los yuav mus xyaum tias o koj qhia kuv rau ib zaj no qhov no kuv tsis ua lawm, kuv xav kawm ntawv ces kuv thiaj li tsis txawj zaj cov ntawd thiab. Yav ntuj yuav kwv tij Hmoob xyoo 1975, peb tawg kwv tawg tij ib leeg nyob rau lawv niam mus ib qho ntev niam mus ntau xyoo. tsheb cev txias zam los nkus nkoos twb yuav tuag los has tseem tsis tau sib ntsib os mog. Cas xyoo 1976 es lub teb chaws tsis tiam tus es peb me kwv tij txiv tub tawg teb tawg chaw ib leeg nyob rau lawv niam mus ib qho es tsheb cev txias zam los nkus nkoos twb yuav tuag los has tseem sib ntsib tsis tau os mog.